Nado Lazarevcu. A evo ja ću za Mišu Čilića posebno jednu pesmu posvetiti, pošto je on vitez vina i jedan onako blagi bojem. A ova pesma posvećena i za jedne velike bojene, i za male, i za sve koji vole vino i život. Noćas vino ja sam pio, među grešnicima kao i ja. Učio sam bojem biti, da osjetim da li mi prija. Prva čaša divna beše, prijala na srcu jako, nastavio s drugom trećom, ali vidim da bojem ne može biti svako. Ali utešiše me profesoru, kažu nije lako bojem biti, ima nešto mnogo više, nek samo rujno vino piti. Poezija to je istinska, veliko tu priznanje treba, moraš znati tajne zemlje da bi letio ti do neba.